Oke. Para pihak barang mani para tong sama hengka mutam tisen sungka ini habis naya keren mutam tipor betul kana asle wani abrok lu bah Hara barok barang ini maka saya lah kalau kita ini sudah makan beli. kele tak kele anjing ya bang tamjeng hanya jadi Sido, emang ta hai mana kena sar. ini aku tangan lagi na Oh. Lila, oh ya Lila, oh da Lila, phai di tei khop sha nangi thang di, oh chamai Lila, phai di kuai khop sha chai thang di, oh kiching Lila, phai di khori sha nangi thang di, oh ya Lila, phai di sharap sha achuk thang di. Yaksi o shima, yagra o rima, beskango ruma, tuklu go shuma. Shaboni kano narik sinai Shabono bab kari kulpai sinai Shaboni kano ba narik sinai Shabono bab kari kulpai sinai Shaboni kano ba narik sinai Tulung ni nayok roki no bosolya Kapna kereng nayok subozi no bosolya Tengsa lama ni nayok edi hai buya Meksina bay video klay nai mitun hai buya Temano no buya no rektalai Temano no buya no hamjaglai Sabono bab kari kulpai sinai Saboni kano bana rek sinai Sabono bab kari kulpai sinai Saboni kano bana rek sinai Thaisha nini kok ashik na thogo nini khogo ni mong be lai machango nanga na tongke wana ma pogo nini khorang khna khe tai ka ma pogo bibana yo ki no she hum jak tong tina bole tang shalamani lipika no she jajak tong tina tulung ni pina ki no jajak tong tina bole shushmita re ang no she imong no tina Saboni kano narik